Заповедник «Хакасский» затеял одну из самых масштабных уборок своих территорий. Необычность её в том, что загрязнения эти носят космический характер. Находимся на территории заповедника «Хакасский», на участке заимка Лыковых. Обнаружено большой фрагмент ракетоносителя. Дело в том, что часть территории заказника Пазарым и участок заимки знаменитой отшельницы находятся в зоне падения частей ракеты-носителя при запусках космических аппаратов с Байконура. Несколько последних лет сотрудники заповедника отслеживали упавший мусор, вносили координаты в единую базу. И вот настало время вывозить его из Хакасской тайги. Эвакуировали обломки вертолётом. Для этого понадобилось сделать шесть рейсов. Самые крупные фрагменты, размер которых достигал 8 квадратных метров, сначала распилили. Кроме того, с мест, куда упали отделившиеся космические детали, взяли пробы почвы для экологического мониторинга.